bene data muza mugeze igihe kimwe mwibutse Imana Imana yababwiye tiza yibagirwa ariko ni vyiza ko tubibwira ngo Mana wa munsi wambwiye gutya. Haleluya. Hari indirimbo nakunze muri ino ndwi ivuga ngo Shalom. Amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Muri kumwe na Evangeliste Patrick. Turabakunda, turabanezererwa, turashima ngene muhora mudukurikirana. Imana ibahezagire. Dusenge. Se umwami wacu Yesu Kristo turaguhaye icubahiro. Turagushimiye ku gitondo cyiza duhaye. Buntu bwawe bwinshi bwiyongeranye ku buzima bwacu mwami. Nta wundi mugisha dufite atari wewe, niko Dawudi yavuze. Yaravuze ngo nta wundi mugisha dufite atari wewe. Bene kora bararirimba ngo mwijuru ntawe dushaka no mwisi nda uriho ngo nikuye wewe wenyine. Haleluya. Haleluya. Turagushimiye data uganiriza imitima yacu. Icubahiro garukire mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen. Tuvugana ijambo rivuga ngo Heburoni n'umugabane wawe. Heburoni n'umugabane wawe. Tuvugane namwe hejuru ya Heburoni. Haleluya. Igitabo cya Yosuwa igice cya 14:6. Turasoma iyi paragrafe. Haravuga ngo maze abayuda baza kuri Yosuwa Igirugari. Kalebu mwene Yefuni umukenezi aramubarira ati urazi ibyo Uhoraho yatuvuze ko twe nawe, akabibwira Mose umuntu w'Imana. Turi i Kadeshi Baranaya. Kalebu na Yoshua bari muri abantu 12 bagiye gutata igihugu. Bagarutse bamwe 10 bavuga amakuru y'incamugongo, ariko Yosuwa na Kalebu Imana ihimbazwe bavuga amakuru meza. Igihugu twakigezemo ivyo bano bagenzi bacu bariko bavuga ngo banakiri barebare n'uzukuri nivyo, ariko dushingiye ku mbaraga z'Imana yacu tuzabarye bwa mutima. Mose abwira Kalebu ngo Kalebu ayo majambo uvuze nimwashika Kanani. Kalebu ntabwo yari umuyuda, Kalebu ntabwo yari umwisiraheli, yari umunyamahanga, ariko yaronse isezerano ryo kuzinjira ryo kuzoronga itongo. Kubera iki? Amakuru meza yavuze. Bageze Kanani kuri kino gice Yosuwa yaramaze kugabura ishamvu, abantu bose yabahaye imisozi yabo. Yibagirwa Kalebu. Kalebu aramubwira ngo wibuke Imana yavuganye natwe turi Kadeshi Baranaya. Haleluya. Bene data muza mugeze igihe kimwe mwibutse Imana yababwiye tiza yibagirwa ariko ni vyiza ko tubibwira ngo Mana wa munsi wambwiye gutya. Haleluya. Hari indirimbo nakunze muri ino ndwi ivuga ngo icambere ntizibesha, ngo icakabiri gira imbabazi, ngo icagatatu ngo ijambo yivugiye ubwayo, ngo izirikurikirana imyaka 1000. Siva kwa Mungu. Icambere ntizibesha, icakabiri igira imbabazi, icagatatu ijambo yivugiye ubwayo, ngo izirikurikirana imyaka 1000. Kalebu abwira Kalebu abwira Yoshua ngo Yoshua we wiribaga ibice Imana yavugaye natwe turi Kadeshi Baranaya turi mu gitaramo. Wibagiye ko Mose yamuye ngo nidushika Kanani. Haleluya. Naje zoronke unyibagiye gute? Murongo widuke. Nari maze imyaka 40 ico gisezerano, ico gicijambo nari maze imyaka 40. Mugiye Mose umusabyi wa Uhoraho yantuma ngo mve mu Kadeshi Baranaya ngoje gutata igihugu. Ngarutse kamubarira inkuru ndakishije iruhande. Haleluya. Ngarutse navumubwira inkuru ndakishije iruhande. Ariko bagenzi baje twari twaduganye bakarandura abantu imitima. Mugabo njewe nakurikiye Uhoraho Imana yanje muri byose. Nakurikiye Uhoraho Imana yanje muri byose. No mu majambo navuze Imana. Nakurikiye Uhoraho Imana yanje muri byose. Nakurikiye Imana yanje muri byose. Ndakwifurije gukurikira Imana yawe muri byose. Kurikira Imana yawe muri byose. Kurikira Imana yawe muri byose. Haleluya. Nakurikiye jewe nakurikiye Imana yanje muri byose. Nakurikiye umwami wanje muri byose. Ndakwifurije gukurikira umwami wawe muri byose. Uvuga, udandaza, ukora, ukurikira umwami wawe muri byose. Jewe nakurikiye umwami wanje muri byose. Umutima wanje unezerewe Imana. Maze uwo munsi nyene Mose arandahira ati nukuri igihugu wagandagiyemo kizoba ishamvu yawe ni abana bawe ushitsa ibihe byose kuko wakurikiye Uhoraho Imana yaje muri byose. Mose aramubwira igihugu wakandagiyemo Yosuwa ariko Kalebu ariko yibusa Yosuwa amajambo bavuganye.
ndashaje ariko isezerano ndimanye imyaka 40. Umurongo wa 10 Kalebu arongera aravuga ati eka eheraba uhoraho yampaye kumara iyi myaka 45 kuko yavuze uhereye igihe yatubariye yabariye Mose ijambo Abisirayeli bagatangura kuyerera mu bugaragwa. None heraba uyu munsi maze imyaka 85 ndashaje. Mwumvirize ngene yamubwiye umurongo wa 11 kandi n'uyu munsi ndacyafise inkomezi. Kalebu hari abantu bavuga ngo kera twarasenga, kera twakora bino, kera twakora ibi. Kalebu yabwiye Yosuwa ngo Yosuwa zambaraga nari mfite imyaka 40. Uyu munsi kwije imyaka 85 ndacyazifite. Haleluya, ndacyazifite. Aho rero ndacyazifite. Umurongo wa 12 umurongo wa 11 kandi n'uyu munsi ndacyafise ingomezi kuko nari ndazifise kuri wa munsi Mose yantoma. Uko ingomezi zanje zari ziri cyo gihe ngitabara mu rugamba ngo ntabaruke n'ubu niko zikiri. None rero numpe uriya musozi uhoraho yavuze wa munsi. Numpe uriya musozi uhoraho yavuze wa munsi. Hari cyo uhoraho yakubwiye wa munsi. Hari ijambo uhoraho yakubwiye wa munsi. Ndagusabye ukiri ko rumviriza niyo jambo. Bwira Imana ngo Mana numpe kiriya kintu wambwiye wa munsi. Hari umunsi yakubwiye numpe uriya musozi uhoraho yavuze wa munsi. Ico gihe wumvise ko ari Abanaki kandi bafise ibisagara binini bizitijwe inzitiro z'amabuye. Kumbura uhoraho azoba kumwe nanje ndabaneshe kuko yambariye. Kumbure murakibabwire Abisirayeli Yosuwa yari yagabuye igihugu cyose byari byaheze, hasigara hano hantu Heburoni. Heburoni hari etamajoro y'Abanaki. Abanaki bari bakomeye mw'abantu. Abanaki bari bafite igisirikare, bari abantu barebare, bari abantu niho bagoriyati bavugaga, bari bafite ibisagara bikomeye binini. Kalebu abwira Yosuwa ngo mpezura musozi wa Heburoni. Kubera iki? Hari Imana yavuganye nanje, hari Imana yambwiye kumbure uhoraho bari kumwe nanje ndabaneshe. Mungu ni yule. Umviriza hano umurongo wa 13 maze Yosuwa ahezagira Kalebu mwene Yefuni amuha Heburoni nk'ishavu. Nuko Heburoni yakiga ishavu rya Kalebu mwene Yefuni umukenezi na bugingo n'ubu kuko yakurikiye uhoraho Imana y'Abisirayeli muri zose. Heburoni n'umugabane wabo kuko yakurikiye uhoraho Imana y'Abisirayeli muri byose. Arahabwa Heburoni yiwe. Heburoni ntabwo hari horoshe, hari yagoye, hari abasirikari ibihumbi n'ibihumbi, hariho bene dada mbabwire kugira ngo dushikire Heburoni hari abantu tugomba kwitandukanya nabo. Hariho gushishikara, hariho gukomeza. Haleluya, hariho gushishikara. Kalebu ntabwo yarebye imbaraga uko imyaka yiwe ingana. Oya, yaravuze ngo izambaraga nari ngifite nizo ngifite nabugingo n'ubu ndacyazifite n'ubu. Haleluya, impezuru ya musozi uhoraho yavuganye naje. Hari icyo umwami yambwiye. Haleluya, Mana ishimwe cyane. Heburoni n'umugabane wawe. Heburoni n'umugabane wawe. Umva, Imana ikuneshereza Abanaki. Hari igihe Abanaki utinya Abanaki, ukabona Abanaki impande zawe, ukabona Abanaki mu muryango, ukabona Abanaki, ukabona Imana igutsindira Abanaki mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Imana igutsindira Abanaki. Imana igutsindira Abanaki. Heburoni hari etamajoro ikomeye cyane. Hari etamajoro ikomeye y'Abisirayeli. Hari etamajoro ikomeye y'Abisirayeli. Haleluya. Hariho igice cyo mu guharura havuga ngo hariho ibihugu bitatu, hariho amoko atatu yaraganjijwe Heburoni. Bano Banaki bari etamajoro ikomeye. Tukadutinya Abanaki. Abanaki tuzobarya bwa mutima, niko iri jambo yarivuze bakiva gutata igihugu. Abwira Yosuwa mpezuri ya musozi wa Heburoni. Ashitse Kalebu yarasinze Abanaki ngo Heburoni yacika ishavu yiwe. Murazi yuko Dawudi yamaze imyaka 7 aganjije Heburoni, yasigiwe amavuta ya Heburoni. Heburoni n'umugabane waje. Imana igutsindira Abanaki ushikire Heburoni nk'umugabane wawe.
Imana igutsindire abanaki ushigire Heburoni ku mugabane wawe. Imana igutsindire. Haleluya. Turaba ibyo uko wubatse, turaba ibizitiro byabo, turaba ibyo oya, hari ijambo Imana yakuvuzeho. Hari ijambo niba ufite isezerano ry'Imana, tutsinda abanaki. Heburoni ni umugabane wawe. Umwami Yesu akwigize Heburoni, agushikane Heburoni. Reka ndagusengere. Duha umutima wo gukurikira Imana muri byose. Yosuwa yabwiye Kalebu ngo nakurikiye Imana muri byose. Mu mvugo, mu ngendo nakurikiye Imana. Duheze mwami gukurikira muri byose. Imbaraga z'ubutumwa bwiza. Haleluya. Uduheze gukurikira muri byose Imana. Heburoni ni umugabane wacu. Utuneshereza abanaki. Abanaki ubatuneshereze. Utuneshereza abanaki mwami. Icubahiro kigarukire mwami wacu. Heburoni ni umugabane wacu. Mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen.